Kardom kadokave aphanta, non neli nangtum aphan labangso video pen nangchiningri lake, pini lake MP election result mate vote counting lo, lasi nangtum matha pame ka pensi social media along post nangji. Athe aphrang apor aphi, aphi apor aphrang lason post tapri, athe bang non result non komatsi haibom ma seme bang news atumsi bang thanponbompo, lasi ilitum rat atum abangke langdun me ka nangpo. Lasi penang atum ke mane padap, first round pusi ako non post det pamithurak hedi. Lasi ako non apot abangke mo aphi post rong. Jo. Lasi di nangtum matha pame ka pensi post nangji, te rat atum abang hu thaipo. Lasi nangtum chiningrilo, athe ulta phulta post un ta post un phru pote mane ning siksak etpo, lasi ilitum post un nangne. La komatsi nonke hai ma, komatsi leading bom ma, bang news, la KAT News lapen Karbi Anglong Live atumsi bang thanponbompo. Ilitum ke hem totlun pen mobile atum hedi, mobile lang chot chot. Lasi neli nangtum aphan chiningrilo, mane jahat tha post ta post phru ne. Athe non neli seme Facebook theklonglo, mane aphrang apor aphi, aphi apor aphrang lason loksi post, post ta post phru, post ta post phru. Jo. First round bata non post rong, ako second round bata non post rong. Jo. Nonke ano eight round ne seven round dam etpo. Seme ilitum post ta post phru abang chokchelo, lasi ahok ahok si ilitum post nangji. Athe post un ta post un phru nangne, athe komatsi kehai ma lake ilitum pini angbongsi result klangpo. Ilitum chonghong ding nangpo. Lasi nangtum aphan nangpachini-iklo laso video pen. Nangtum labangso video un-an share-ik tha, athe ilitum Karbi atum ke pilo pu, kachini atum si ong neli pen dangloklo, lasi mane kachini atum an abangke post un tap nangne, athe ahok ahok si post nangji, athe bang kapaklang atum dolo, lasi ilitum ke lapu langdun chot nangpo, lasi nangtum aphan nangpachini kelan avelo.